Sara ang patay, lima ang pilasun sa binun-anay sa banwa kang Hamtic. Ang insidente natabo takna ala 1 sa kasanagun kang Mayo 16 sa Sitio Kalibtungan, Barangay Linaban sa Hamtic. Ang biktima, ginkilala sa kay Antonio Misahon, 38 anyos, residente kang Barangay Linaban, Hamtic, ginaalegar ginbuno gamit ang kutsilyo ni Geoffrey Enriquez, legal nga edad, imaw si Francis Vicente, tanan residente kang Sitio Buri, Barangay Puaw, Hamtic. Kon sa diin ang biktima naigo sa sentro gid kang anang dughan, kag gilayon man dya gindara sa Angel Salazar Memorial General Hospital, ugaring gindeklara dya kang mga doktor nga dead on arrival. Sa inisyal nga imbestigasyon kang Hamtic PNP, ang biktima nagsulud sa baylihan, kon sa diin nakitaay sanda kang suspetsado kag ginhunsan kang kutsilyo. Nagrambol sanda, nagrambol sanda. Francis nga Enrique. Kag ang sara si taga Buri, Sitio Buri. Ang bata kang biktima nga si John Paul Misahon, 15 anyos, Rogelio Albior, Roderick Menyesa, Edwin Siglario, kag Hernando Misahon ang nasalabat kang kutsilyo kag magpukutay run sa sulud kang baylihan. Nakaagum kang nasari-sari nga pilas ang andang kalawasan, kag gilayon man dya gindara sa hospital. Si Francis. Enrique. Nagsulod lang kami, dason ginsumbag tana, gin-amo tana kray kalimana, dason nagwa ras ang laki to, gin-ano tana, ginbuno. Nagpungko tana, ginbuno dayon tana. Pagpungko na bay, ginbuno tana. Sa may sulod baylihan. Samtang ang suspetsado ang nagpalagyo matapos ang insidente, dara ang armas nga gingamit sa pagbuno. Para sa Ko Patrol, Peter Saldivar.